وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ХӀай бусалба вежарий, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилла долуш долу хьадисах охьадогӀуш дара вай къамел. И хӀун хьадис дара хьуна аьлча: «اجتنبوا السبع الموبقات», хӀаллаквеш долу и стаг, и къинош летийнарг дакъаза воккхуш долу къиношех ларлолаш ворхӀ къа аьлла хьахий, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ворхӀ къа билгалдаккхийра вай, АллахӀан пурбанца. Царах уггар хьалха хьахийнарг дуьйцуш охьадогӀуш тахана диъолу хутӀба ду вай. Иза муьлхарг ду хьуна аьлча: «الشرك بالله», АллахӀ Делаца ширк дар ду. АллахӀ Делаца ширк дар ду. ШолгӀаниг «السحر», бозбанчалла леладар ду. КхоалгӀаниг бакъо йоцуша адам дер ду, бакъо йоцуша. Цу тӀехь догӀуша риба лелаяр ду. Цу тӀехь догӀуша боберийн даьхни даар ду. Иштта цу тӀехь догӀуша бусалба наха тӀом дӀаболийначул тӀаьхьа кхера а велла вадар ду. ТӀаьххьара ворхӀалгӀаниг иза цӀеначу бусалба зударшна тӀехь харцдерг кхоллар ду. Вай дийцира, и ширкан кхерам моццул боккха бу. Цул тӀаьхьа вай дийца долийра, и ширк дӀа мичара доладелла ду. Вай хьахий дӀадахана долуш ду хутбангахь, и ширк ма-хуьллура дуьххьара дуьйна хилла ца хилар. Адам-пайхамар дуьнен чу веанчул тӀаьхьа 1000 шар чохь, 1000 шар чохь латта букъа тӀехь цхьаммо ширк дина ца хилар. Цул тӀаьхьа Нухь къам долчу замангахь дуьххьара иштта и ширк тен тӀера дӀадоладелла ду, юха цу тӀехь бохуш болчара иштта цунах цара динчух Деле а бина, иштта и охьадоладалар хьахийра вай. Ӏаьрбой уьш ИбрахӀиман дин тӀехь бара, замангахь дуьххьара дуьйна ИбрахӀиман дин тӀехь охьабохуш бара уьш. Царна юкъахь ширк дацара. ИбрахӀима, ИсмаӀила, Ӏалайхимуссалам, цара дина, цаьршимма дина хилла долуш хьаьжин цӀарна шайн Ӏибадат деш, и хьаьжин цӀа даздина, шайн Дела цхьаъ варна тӀехь хилла болуш болу уьш, цаьрга а хӀара цамгар кхечира агӀонхьара. Царна чу еара, йохк-эцар лелош делахь, шен цхьана балхана араваьлла, кхечу къаьмнаш юкъа а воьлча вогӀуш хилла волча, Дала шен хьакъ долу бекхам бойла, ХузаӀи Ӏамир кӀант Ӏамрс дуьххьара, делахь, хӀокхара Ӏибадат деш йолу хӀара жаӀарш ша шайн къоман Ӏаьрбошна яхьа еза-кх аьлла, дуьххьара цо Ӏаьрбойн латтанашка и жаӀарш хьа а еана, иштта цу тӀера и тӀулгана, цхьацца жаӀарна, цхьацца татушна Ӏибадат дан кӀезг-кӀезиг буьйлуш, и Ӏаьрбошна юкъахь и ширк даржар дийцира вай. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Ӏамир кӀант Ӏамр хьаха а вина, жоьжахатин чохь доккхачу Ӏазап тӀехь шена гина иза аьлла. Цо ала аьлла шен хьадисангахь, дуьххьара ИбрахӀиман динна, Дела цхьаъ варна тӀехь хилла долуш и динна, дуьххьара талхийнарг ву и Ӏамр аьлла. Иштта Ӏаьрбошна тӀаккха догӀуш и жаӀарш, и ширк чудеара хьуна. Юха цул тӀаьхьа, и чудеанчул тӀаьхьа хан мел йолу а, жаӀарш сов юйла, юйла елира хьуна. Царна юкъахь Дела цхьаъ вар бохуш хилла долуш долу долуш, и серло а дӀаяла йолаелира елира хьуна, ширкаш чӀогӀа даьржира хьуна Ӏаьрбойн латтанаш тӀехь а. Муххале а, хьаьжин цӀарна гонахьа 300 сов жаӀар яра, хӀора тайпана, хӀора керташкахь болчара шайна-шайна жаӀарш йоьхна, оццул деза долуш КаӀбан гонахьа 300 сов идолла дӀахӀоттийна хилла цара, жаӀар дӀахӀоттийна хилла цара. Абу Раджа ал-Ӏатариди бохуш волчо дуьйцу, шаьш ислам тӀедалале хьалха, жохӀлангахь шаьш долчу хенахь, шаьш хӀун дора хьуна аьлча, цхьа хаза белла хилла болуш болу тӀулг хьа а оьций, хӀара ву сан Дела, хӀокхунна дийр ду-кх ас Ӏибадат олий а, оцунна Ӏибадат де сан хан яккхара. Цул тӀаьхьа цул хаза тӀулг карабеанчу хенахь, и тӀулг кхуссий дӀа а бохуьйтий, цул хаза болуш болу тӀулг хьа а оьций, хӀара ву сан Дела, гӀалат ваьлла хиллера со олий, юха эцу тӀулгана Ӏибадат дан дуьйлалора шаьш. ТӀаккха мелла а цуьнан бохк боккхабеш, бежана я газа тӀе а ялайой, цуьнан тӀе шура оза а озий, и цуьнан шура эцна тӀе а Ӏуьйлуьйтий, юха цуьнан гонахьа тӀавафаш дора ша шаьш. цуьнан гонахьа йийзира шаьш. Оццул чӀогӀа галдевлла, оццул чӀогӀа оцу иблисо ширк юкъа даьхьна, хьекъалш дӀадаьхьнера шайн аьлла, дийцина цо. Амма АллахӀ Дала царах бина къинхетам, хӀокху дуьнен чохь ширкех мел вуьйш хила болуш болчу адаман бина къинхетам хӀун бара хьуна аьлча, АллахӀ Дала беркате элча вайтар. Имамул муваххьидин, и АллахӀ цхьаъ винчеран тхьамда волуш волу, хьалхарниг волуш волу, пайхамарший, элчанаший тхьамда хила волуш волу, Делан халкъах уггар везаниг хила волуш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элча вина ваийтара иза, Дала иштта дика бохбира хӀокху лаьттана Ӏаьрбош бинчул сов. «لقد من الله على المؤمنين», АллахӀа Къуръан чохь ма хьахийна иза. АллахӀ Дала боху тӀаккха, Ша ма дика бохбира, ийман диллина болчарна дика бохам ма бина Ша: «إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم», шайн догӀмаш а волуш, мила ву хууш, шен тешам а болуш, шен оьздангалла а йолуш, шен къонахалла а йолуш хила волуш волу, шайх волуш волу элча Ша ваийтар. Цо царна дешара хьуна, шен аяташ хьа а дешара, уьш къиношах цӀанбора, уьш ширках цӀанбеш, Ша цхьаъ варе уьш нисбеш, царна Къуръан, суннат Ӏамош, иштта элча ваийтира Ша, и элча ваийтарца а, оцу бохк болчарна иштта дика бохбира Ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала. И элча ваийтале хьалха Ша ма чӀогӀа тилар чохь бара уьш, ма чӀогӀа тилар чохь бара уьш боху сийлахьчу АллахӀ Дала. فقام النبي, тӀаккха АллахӀ Дала шен элчанна тӀе ма-диллинехь, оццул ширке эгна хила болуш болу шайн делашна, шайн Далла, шайн Дела бу балла бохуш лаьцна хила болуш болу шайн тӀулгана цхьа гӀо ма аьлчи тӀехь тарраш догӀуш, стаг вуьйш, оццул лата а леттуш, оццул ширке эгна хила болуш болу нахана юккъехь элча ша цхьаъ дӀахӀоьттира хьуна, АллахӀ Дела цхьаъ варе кхойкхуш и адамаш. Цо кхайкхира хьуна уьш, и ширкаш Ӏаддитаре, АллахӀ Дела цхьаъ варе, АллахӀна цхьанна Ӏибадат даре хьакхайкхира цо уьш. Уьш кӀелхьарбахархьама, цара вукхара шайн куьйга латийна йолуш йолу жоьжахатин цӀерах уьш кӀелхьарбахархьама. Царах тӀаккха цхьаберш бевлира хьуна, цунна дуьхьал бевлира хьуна. Цунна дуьхьал бевлира уьш, дӀабирзира уьш оцу бакъонах, керстаналле, шайн керстаналлехь бисира уьш, питанаш лелийра цара, Дела цхьаъ варна тӀебирзина хила болуш болчу нахана тӀе массо а агӀора таӀзарш лелийра цара, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхайкхам бохо гӀерташ, и Делан Элча вен гӀерташ, цуьнан кхайкхам сацо гӀерташ, массо а агӀора ямартлонаш лелийра цара, амма бакъдолуш АллахӀ Дела Ӏийр волуш вац-кх, шен бакъонна дош хьалаайбина а бен, ислам хьалаайбина а бен, ширк охьатаӀийна а бен. Иштта и боху охьабеара. Цул тӀаьхьа хан-зама яьлла, дуккха хан-зама яларций, цхьана заманахь тӀулгана, статуйна, иштта Ӏибадат деш хила болу, кхин гена делира латта букъ тӀехь долуш долу адамийн хьал. Кхин гена делира хьуна. Оцу белхаха дехьа а даьлла, цхьацца акхарошна Ӏибадат дан дӀабуьйлабелира хьуна, и ширкаш а, и ширк деш Делан адамо тиларца, харцонца шайн Дела бу бохуш, лецна хила болуш болуш, эзар-эзарнашкахь сов буьйлабелира хьуна. И дерриге а дийца, тахана долуш долу, тахана дуьнен чохь долуш долу ширкаш, адамо шайна Деле лаьцна хила болуш болуш, дерриге дийца вай ларур дац, амма вай кхачам боллуш схьа хьамер ду. Тахана ХӀинд олуш хила йолуш йолчу, аккха оцу пачхьалкхехь Индехь 2 миллион сов шайн Дела вина лаьцна, 2 миллион сов Дела вина, Дела ву бохуш, аккха Ӏибадат деш бу уьш, царах дукхах долу шайна Ӏибадат дийраш уьзуш бежнаш ду-кх. Ойла йой аша, бусалба вежарий, оцу иблисо моццул хьекъалш дӀадаьхьна оцу адамийн бежнашна Ӏибадат деш бу уьш. Кхин галдаьлла хӀун ду шу хаьий шуна? Цара яккхий шайна Ӏибадат деш хила йолуш йолу меттигаш кечйой, хаза яккхий зданеш йой, яккхий, аккха, белхаш кечбой, массо а агӀора уьш кечйой, аккха, шайна чохь Ӏибадат дан меттигаш кечйо цара. И уггар чӀогӀа шайна Ӏибадат дан меттигаш кеч хьанна еш ю аьлчи, ойла йой аша, бусалба вежарий, дехкашна Ӏибадат до-кх цара. Тахана дехкашна Ӏибадат деш ду и адамаш. И дахко бан а беана, хьан кхачана, нагахь санна хьо юуш волчу кхачаман тӀе а кхойдина, цо чу а кхойдина, цо муцӀар хӀоттахь, цуьлла еза яам яц боху цара. Цуьлла беркате яам яц боху, дахка а ца буьйцу цара, дахка шайна юкъахь Ӏад буьйцу цара, бежана ца дуьйцу цара, аккха техаргашна Ӏибадат деш бу, латта букъ тӀехь къаьстина оцу пачхьалкхехь. Иштта, эца тахана вай, алхьамдулиллахӀ, баха дезаш, АллахӀ Далла хастам бан безаш хьал ду шуна, бусалба вежарий, бусалба наха тӀаьхьенах а долуша, вайша дуьнен чу довлуш дуьйна, цхьаммо вайга шахӀадат даладайта а ца дезаша, Дела цхьаъ ван тӀехьа вай хьал кхиадарна, тӀаккха тахана АллахӀ Дала шена сужуд деш, шена хьалха сужуде ван охьаэгийтар, иза доккха ниӀмат да дац шуна. И дехкашна Ӏибадат дийраш, и бежнашна Ӏибадат дийраша, уьш, церан хьекъалша эцу иблисо моццул дӀадаьхьна, амма АллахӀ Дала эцу иблиса хьо лар а вина, ша цхьаъ вайтина, шена Ӏибадат хьоьга дайтара. Деле кхин хӀумма дегӀан юьхь йоцчу кепара АллахӀ Дала дика бохам бина вайна. АлхьамдулиллахӀ, хастам бу везий сийлахьволчу АллахӀана. Эцу ша вайга цхьаъ вайтарна, ширках а, куфраллех а вай лардарна. Делахь вайна хаа деза, ширк хӀун ю хаа деза вайна, куфралла хӀун ю хаа деза вайна. Эцу иблисо адам муха кӀезг-кӀезиг Ӏехоша, тӀаккха церан тӀаьхьенаш дуьххьара дуьйна дӀадоладой, дуьххьара ма долура хьоьга ширк де ца олу цо. Иза цхьана хӀуманна тӀе дӀадоладо, юха хьоьга ладоьгӀуш долуш хьан доьзална кхиниг тардо, юха цу тӀехь волуш волчун кхиниг тардо, вай дуьххьара Нухь къоман тӀера дӀа охьа муха деара, ширк муха Ӏехабелира уьш, масийтта чкъор хийцадаларца. Иштта иблисо адам Ӏехадо, цундела вайна ширк хӀун ю хаа деза, вайна куфралла хӀун ю хаа деза, вайна АллахӀ Дела цхьаъ вар хӀун ду хаа деза. Эцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала ша хьакъ ма-дду цхьаъ винчарах дойла вай. Иштта и дакъа дӀа а долий, цул тӀаьхьа вай хьахо дӀадолор ду хутбангахьа, иншааллахӀ, тӀедогӀу хутбангахьа дуьззина чекхдоккхур ду вай. И ширк а, АллахӀ Дала ширках лардойла вай. Эцу ширка шина декъе декъна, ширка доккха ширк ду аьлла, жима ширк ду аьлла. Хьалхара ширк хӀун ду хьуна аьлча, иза доккха ширк ду, нагахь санна хьо дуьнен чохь а волуш, нагахь санна хьайн валар далле хьалха цунах тоба а ца деш велларг а, иза дакъазалле вуьйш ву, иза цӀа жоьжахатин чуьра ара а вер вац, я ялсаманин чу гӀур вац иза. АллахӀ Дала оцу балхах Ӏалаш дойла вай. Мел къинош делахь, хьай бусалба вежарий, алхьамдулиллахӀ, гӀалат доцуш цхьа а вац, къа ца долуш цхьа а вац, делахь а, Дела цхьаъ ван тӀе дохо ма догӀалаш де, АллахӀ Делан къинхетаме сатуьйсур ю шуна вай. Амма эттӀехьа, эттӀера догӀахь цхьа а кӀелхьарвала, я вайн орцавала цхьа а хир вац. Доккха ширк хӀун ду хьуна аьлча, وأن يتخذ من دون الله ندا, ахьа АллахӀ витина, я АллахӀ саннарг, иза ахьа Дела вина лацар ду хьуна. يحبه كما يحب الله, Дела везачарна Дела везарх терра и дукха везаш хьуна. Я Дела вина лаьцна долу хӀума, хӀуъа и далахь. ويخافه كما يخاف الله, Делах кхоьруш хила болуш болу нах, шайн Делах кхерар терра, эцу ахь Дела вина лаьцчунах хьо кхера а кхоьруш. Дала шайна тӀе бусалба наха, Дела везаш хила болуш болчу наха, Далла тӀе болх билларх терра, оцунна тӀе болх буьллуш. Дика а, вон цуьнгахь ду моьттуш, оцу Дела царна хӀара а ву иштта аьлла, цуьнан улле ахьа, хӀуъа елахь, жаӀар елахь, жин далахь, хӀуъа елахь иза, ахьа цуьнан улле дӀахӀоттаяра, иза ширк ду иза. АллахӀ Дала Ӏалаш дойла вай, цхьа а шеко яц АллахӀ цхьаъ хилар. И Ӏибадат АллахӀна цхьанна бен дан дезаш ца хилар, и мегаш ца хилар, хӀара стигланаш, лаьттанаш кхоьллинарг АллахӀ хилар, вай ден динарг АллахӀ хилар, вай кхалхон дерг АллахӀ хилар, вайга жоп доьхун дерг АллахӀ хилар, эцунах вай цхьа а шеко яц. АлхьамдулиллахӀ, хастам бу эттӀехь вай хилар. Цундела цунах ширк олу. ТӀаккха жоьжахатен чу бахана дакъаза бевлла, шайна билггал шайна цхьа а орца вала стаг воций, шайна билггал даьллачу хенахь, дуьххьара кхайкха а кхойкху цара, цхьацца бехказлонаш а лелайо цара, амма тӀаьххьара шаьш дакъаза девллий, шаьш жоьжахатен чуьра юха арадевр доций, шаьш жоьжахатен чохь даимана хир дуй, хилар шайна билггал даьллачу хенахь, оцу жоьжахатен чохь болуш болу кафирунаш, мушрикунаш, эр долуш дерг АллахӀ Дала Къуръан чохь хьадалийна. Цара эр ду боху: «تالله», Дела вара аьлла деза дуй бохур ма бу цара, «إن كنا لفي ضلال مبين». Баккъала билггал чу тилар чохь хилла-кх вай дуьнен чохь ду. Ма чӀогӀа галдевлла хилла-кх вай. Ма чӀогӀа гӀалат девлла хилла-кх вай. И Дела цхьаъ ван тӀехь дӀадахана хила делира вай. Ма дакъаза девлла вай, и Делаца декъашхо вар бахьана долуш. Ма чӀогӀа галдевлла хиллера-кх вай тенца, «إذ نسويكم برب العالمين», шаьш Деле бина лаьцна хила йолуш йолу жаӀарш, кхиерг, жинаш, массо а хӀума а, цаьрга эр ду боху цара, уьш ма йоккха царна жоьжахатен чохь. Цаьрга эр ду боху цара, ма чӀогӀа галдевлла хиллера-кх тхо. Ӏаламаш кхоьллина волуш волу, ша цхьаъ волуш волчу АллахӀ Делаца шу Деле бу бохуш, цуьнан могӀаре шу дӀахӀиттийна долуш долу, ма чӀогӀа галдевлла хиллера шаьш. Тахана тхуна орца вала стаг ма вац, ма йоккха дакъазалла еара тхоьга бохуш, шайх-шайх кадеттар ду ширк тӀехь, куфралле тӀехь дӀакхелхина болчара. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ша цхьаъ винчарах дойла вай. Оцу ширках хуучух, ца хуучух, вай тидам ца бечух, массо а агӀор оцу ширках, оцу куфраллех лардойла вай. Оцу веза сийлахь волчу АллахӀ Дала хьакъ ма-дду Ша цхьаъ винчарах дойла вай. ТӀедогӀуш хутбангахь а цунах лаьцна доккха ширк вайн билгал дойуш ду, жима ширк хӀун ду, иза тӀаьхьа билгал доккхур ду вай. И жима ширк иза даккхийчу къиношех ду. Даимана а тӀехь дагӀахь кхерам бу цунна, и доккха ширк юкъа а вежна дакъаза вала. Иза ду а, рияъ ду иза. И АллахӀан пурбанца иза билгал дийр ду вай. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай Ша реза мел воцчух. АллахӀ Дала Шен дикачу, цӀеначу лайшех дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.